Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Fakamalumalu atu ai pē ʻi he ngaahi talamuʻaki fakatapu. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e paenga ni ke toe fofola atu ai pē fala kae fakahoko atu ha fetapa mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Talitali lelei kotoa kimoutolu ki heʻetau sēnolo ʻoku ʻoatu ai ʻa e ngaahi talanoa kehekehe pē kae tautautefito ki he tala ʻo Tonga. Ko e ʻaho 4 foki eni ʻo Mē 2023. Pea ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te u ʻoatu ia pea mei he ngaahi series pe ko e ngaahi chapter ko eni felāveʻi pea mo e palōveape pea mo e lea Tonga. ʻA ia ko e polokalama ko eni, ko e polokalama fika 46 ia, pe ko e episode fika 46 ia, pea mei he ngaahi series ko ia. Ko e kaveinga te u talanoa ki ai, ʻoku ou fie toʻo mai ha ongo lea Tonga ʻe ua ke u talanoa ai ʻi he polokalama ko eni. Ko e ʻuluaki ko e lea ko e punifanga, pea ko e lea hono ua ko e ʻeituʻi. Ko e ongo lea ia ko eni mei he malaʻe ʻo e faʻa pe ko e ngoue. Pea naʻe fakahangahanga pē ia ki he ngoue ʻufi, kae tautautefito ki he ʻufi ko eni, ko e kahokaho. Ka ʻoku mālie ʻa e ongo lea ia ko eni, he ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi ʻaʻana ia pea mo e malaʻe ko ē ʻo e astronomy. Pea kapau te tau mahinoʻi ha ngaahi ʻū moʻoni pea mei he malaʻe ko eni ʻo e ʻasitalōnoma, ko e faingofua atu ʻetau ʻiloʻi mo mahinoʻi ʻa e ongo lea ko eni. ʻA ia ʻoku ou tui ʻoku totonu ke tau kiʻi folahi mai ha ngaahi ʻū moʻoni fakaʻasitalōnoma, ke tau kiʻi ʻuluaki talanoa ki ai. He ko ʻene mahino ko ē ngaahi ʻū moʻoni ko ia, ko e faingofua ia hono mahinoʻi ʻa e ongo lea ko eni. ʻOku ou fie toʻo mai ha ngaahi ʻū meʻa lalahi ʻe tolu ʻi he malaʻe ʻo e ʻasitalōnoma, ke tau kiʻi sio pē ki ai, ki he ngaahi ʻū meʻa lalahi ko ia. Ko e ʻuluaki ko e laʻā, ko e ua ko e māmani, pe ko e foʻi māmani, pea ko e tolu ko e māhina. Ko e ngaahi ʻū object ko eni, ʻoku nau felālāveʻi kotoa pē. Pea ʻoku ʻosi mahino pē foki ko e laʻā, ʻo hangē ko e taukave ko ē ʻa e kau filōsefa pea mei Kalisi, ko e senitā ia ʻo e ʻunivēsi. Pea ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻunivēsi, ʻoku nau vilo kinautolu ki he laʻā. ʻO hangē ko e māmani, pe ko e foʻi māmani, vilo foki foʻi māmani ki he laʻā. Ka ʻi he taimi tatau pē, ʻoku vilo pē foʻi māmani ia ʻiate ia pē. Ko ʻene vilo ko ē ʻiate ia pē, ko e ʻaho ia. Pea ko e kakato ko ē ʻene takaiʻi ʻa e foʻi laʻā, ko e taʻu kakato ia ʻe taha. ʻA ia ʻoku feʻunga mo e ʻaho ʻe 365, ʻene vilovilo pē ʻiate ia pē. Pea ko ʻene kakato ko ē, ʻene takaiʻi kakato ko ē foʻi laʻā, ko e taʻu ia ʻe taha, pe ko e ʻaho ʻe 365. Kapau te tau toʻo mai e māhina ke tau sio ki ai, ko e māhina ʻoku ʻosi mahino pē, ʻoku vilo pē mo ia ki he laʻā. Ka ko hono moʻoni ko e māhina ʻoku takatakai ia, pe ʻoku vilo takatakai ia ʻiate ia pē ki he foʻi māmani. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku na vilo fakataha pē, neongo ʻoku takatakai e foʻi māhina he foʻi māmani. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻoku muimui ai pē māhina he foʻi māmani, ʻi he taimi ʻoku takatakai ai e foʻi māmani ki he laʻā. Pea ko e māhina ko e ʻaho ʻe 29 mo e konga ʻene vilovilo ʻi he foʻi māmani, pea kakato ʻene takatakai ʻa e foʻi māmani. Feʻunga ia pea mo e ʻaho ʻe 29 pea mo e konga, ʻa e vilovilo ʻa e foʻi māhina ʻi he foʻi māmani. Ko e kakato ia ʻene takai kakato ʻa e foʻi māmani. Ka mou manatuʻi kāinga fanongo, ʻoku ou tui pē kuo mou ʻosi laveʻi pē mo toe ngaahi ʻū moʻoni ko eni. Ka ko e fakamanatu atu ai pē, he ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga pē. Neongo ʻoku vilo e foʻi māmani ki he laʻā, ka ʻoku takatakai pē foʻi māmani ʻiate ia pē. Pea neongo ʻoku vilo ʻa e māhina ki he foʻi māmani, takatakai e foʻi māhina ʻi he māmani, ka ʻi he taimi tatau pē, na fononga fakataha pē ʻo vilovilo takai pē ʻi he laʻā. Ko e ʻuhinga ʻoku ou tuku mai ai e ngaahi moʻoni fakaʻasitalōnoma ko eni, he ʻoku felāveʻi ia pea mo e ongo lea ko eni. Lea ko eni ko e punifanga, pea mo e lea ko eni ko e ʻeituʻi. Ka ʻoku mālie foki ʻa e taimi ko ē ʻoku takatakai ai ko ē ʻa e māhina ʻi he foʻi māmani, feʻunga mo e ʻaho ʻe 29 mo e konga, pea kakato ʻene takatakaiʻi ʻa e foʻi māmani. Pea ko e ʻaho ʻe 29 ko ia, ʻoku ʻi ai pē hono ngaahi hingoa takitaha. ʻA ia ʻoku lau ʻe he kau ʻasitalōnoma Tonga ko e lau ia ʻo e pō māhina. ʻIkai ke ʻuhinga eni ia ko e māhina fakatonga ʻo hangē ko Sānuali, Fēpueli, Maʻasi, ʻikai. Ko e pō kotoa pē, ʻaho ʻuluaki ki he ʻaho 29, ʻoku ʻi ai pē hingoa ʻo e māhina takitaha. Tau sio hake ko ē ki he langi, ko e foʻi māhina ʻene huelo hifo, ʻoku ʻi ai pē hono hingoa ʻi he pō takitaha. Pea kapau te tau toʻo mai fakakaukau ko ia ʻo folahi ia ki heʻetau mape, ʻe mahinongofua leva ʻa e ʻuhinga ʻa e ongo lea ko eni. Tau kamata pē pea mei he mate ko ē ʻa e māhina. Ko e mate māhina ʻi he ʻilo fakaʻasitalōnoma ko e taimi ia ʻoku hū ai ʻa e māhina ʻo tuʻu ʻi he vahaʻa ʻo māmani pea mo e laʻā. Ko e taimi ʻoku tau ui ai ʻoku mate ʻa e māhina. Pō ko ia ko e pō kaupoʻuli, ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ki ha māhina. Pea mei he ʻaho ʻuluaki leva, ʻaho ʻuluaki ko ē mei he mate ko ē māhina, ʻaho ua, ʻaho tolu, ʻaho fā, ʻaho nima, ʻalu ai ki he ʻaho 11, naʻe ʻi ai pē honau ngaahi hingoa takitaha. Te u toki fakaikiiki ʻe au ia ʻi ha polokalama ka muimui mai heni. Ka ko e mate ko ē māhina pea lau mei ai e ʻaho 12. Ko e ʻaho 12 ko ia, naʻe ui e pō ko ia, pe ko e ʻaho ko ia, ko e punifanga ia. Ko e ʻaho ia ʻe ua kimuʻa pea toki kātoa e māhina. ʻA ia ko e punifanga ko e ʻaho 12 ia mei he mate māhina. ʻOsi e ʻaho 12, ʻaho 13, ʻaho 14, ʻaho ia ʻe kātoa ai e māhina. ʻA ia ko e ʻaho 12 mei he mate ko ē māhina, naʻe ʻiloa ia ko e punifanga ia. Pea ko e ulo ko ē māhina kapau te tau sio ʻi he ʻaho ko ia, pe ko ʻetau sio ʻi he pō ko ia ki he langi, meimei ko e vahe tolu ʻe fā e foʻi māhina ʻoku ulo kakato mai ia. Kuo mei kakato ʻa e ulo mai ko ē foʻi māhina. ʻA ia ko e fakakaukau ia, punifanga ia. Ko e ʻaho 12 ia pea mei he mate ko ē māhina. Naʻe ui e pō ko ia, pe ko e ʻaho ko ia, ko e punifanga ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e māhina ki he anga ʻetau nofo he māmani ko eni. Pea neongo e lahi ʻaupito e ngaahi ʻū lelei ia ʻoku ʻomai ʻe he māhina, ka naʻe mahuʻinga ʻaupito e māhina ki he kau toutai. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e māhina naʻa ne puleʻi ʻa e huʻa pea mo e mamaha e tahi. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia, ʻe lava ke tau pehē, māhina ʻoku ne puleʻi ʻa e ʻau ʻo e tahi. Fē feituʻu ʻe ʻau ki ai, fē feituʻu ʻe mamaha ki ai, fē feituʻu ʻe tafe ki ai. Pea ko e ʻuhinga ko ia, lava pē ke tau fakatonuhiaʻi, tā ʻoku malava pē ke tau pehē, ʻoku toe puleʻi pē he māhina pea mo e ika. Ko e tafaʻaki ko ē kau ngoue ʻoku toe mālie ʻaupito ia. Tautautefito ki heni ko e kau ki he ngoue ʻufi. Pea neongo ʻoku ʻaonga pē pea puleʻi pē ʻe he māhina e ngaahi ngoue kotoa pē, ka naʻe fakatefito e anga e ngoue ʻa e kakai Tonga ʻi onoʻaho mo ʻene mahuʻinga ki he māhina, ʻa e ngoue ko eni ko e ngoue ʻufi, ka tautautefito ki he ʻufi ko eni ko e kahokaho. Pea naʻe faʻa ui he taimi ʻe taha ko e ʻufi mahaki ia. Ko e hā naʻe ui ai e kahokaho ko e ʻufi mahaki? He naʻe fiemaʻu ke tauhi lelei ʻaupito. ʻOku fehālaaki pē ha meʻa, hangē ʻe mahaki ia ʻa e ʻufi ko eni. Ko e kahokaho tokua naʻe ʻi ai e ngaahi ʻū toputapu ia naʻe pau ke muimui ki ai. Pea naʻe tauhi pē kahokaho ia, hangē hano tauhi ko ē ha fefine. Kapau te tau manatu ki he kakai fefine, kāinga fanongo, naʻe ʻosi mahino pē ko e fefine kotoa pē ʻoku nau fakamāhina, pe te nau puke fakamāhina. Pea naʻe hanga he kāinga Tonga ʻi he ʻaho kimuʻa ʻo fakahoa mo e ʻufi kahokaho ki he māhina. ʻO pau ke ʻi ai e taimi ke tō ai, ko e taimi ke tofi ai e pulopula, ko e taimi ke utu ai, ko e taimi ke huo ai. Ko e ngaahi taimi ko ē naʻe pau ke muimui pau e kāinga ia ki ai. He ka ʻikai, ʻi ai e palopalema ia ki he ʻufi ko eni. Te u ʻoatu pē ha kiʻi fakatātā. Ko e taimi ko ē naʻe tofi ai e kahokaho, naʻe pau ke tofi he ʻaho tolu kimuʻa pea toki kātoa e māhina. Ko e taha eni e ngaahi fakataputapu naʻe pau ke muimui ki ai e kau ngoue ia. ʻOku ʻi ai foki ha lao eni ke muimui ki ai e taha kotoa pē. Ka kapau ʻoku ke fiemaʻu ke lelei hoʻo ngoue kahokaho, naʻe pau ke ke tofi ʻe koe hoʻo pulopula ʻaho tolu kimuʻa pea toki kātoa e māhina. Pea ko e ʻaho tolu ko ē kimuʻa pea toki kātoa e māhina, ko e pō 11 ia naʻe ʻiloa ia ko e matofi ia. Ko e taimi fakaheka ko ē ʻa e pulopula, naʻe ʻi ai pē mo hono taimi pau ke fakaheka ai. Pea ʻoku pehē ʻe he kau ngoue ia, ko e pō 12, ko e pō ia ʻoku fakaheka ai ʻa e foʻi pulopula. Ko e pō 12 pea mei he mate ko ē ʻa e māhina, naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e punifanga ia. Pea ko e punifanga, ko e pō ia pe ko e ʻaho ia kuo pau ke fakaheka ai ʻa e foʻi pulopula. ʻA ia ʻoku tau lava leva tautolu ʻo fusiʻi mai heni ʻa e mahuʻinga ko ē felāveʻi ko ē māhina pea mo e pulopula ʻi hono fakaheka ki he mohenga. Ko e foʻi pulopula ko ē kuo ʻosi mateuteu ko ē ke fakaheka, naʻe ui ia ko e ʻeituʻi. Pea naʻe faʻa ʻiloa pē he taimi ʻe taha ko e ʻeituʻi pulopula. Foʻi pulopula ia kuo ʻosi maau hono teuteuʻi ke fakaheka ʻi heʻetau ngaahi maʻala. ʻA ia ʻoku tau lava leva heni ʻo sio ki he felāveʻi ko ē ʻa e foʻi lea ko eni ko e punifanga pea mo e ʻeituʻi. Ko e punifanga, ko e pō 12 ia pea mei he mate ko ē ʻa e māhina, naʻe ʻiloa ia ko e punifanga ia. Ko e ʻeituʻi, ko e foʻi pulopula ia kuo maau ke fakaheka ki he maʻala. Tau sio ki he ongo foʻi felāveʻi ko eni ʻoku mālie ʻaupito. Kapau te tau sio ki he tafaʻaki ko ē kau toutai, ko e pō 12 pe ko e Punifanga, taimi ko ē ʻoku siʻi ʻaupito e ika. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku siʻi ai e ika? Tokua ʻoku pehē ʻe he kau toutai ko māhina ʻahoʻaho, pea hola leva e ika ia ʻo toi he lalo maka. Pea ʻoku faʻa pehē ʻe he ngaahi lea ʻe niʻihi ʻo pehē, kuo malu ʻa maka, he kuo Punifanga e māhina. ʻUhinga ia kuo hola e ika ʻo toi he lalo maka, kuo māʻolunga e māhina. Ko e meʻa mālie taha fekauʻaki pea mo e māhina, ko e taimi eni, kovi vave e ika. Ka ʻi ai ha pō māhina, ʻikai ke ngata pē he siʻisiʻi e ika he pō ko ē, ko e ʻuhinga kuo nau hola nautolu ʻo toi ki he ngaahi lalo maka. ʻI he taimi tatau pē, kovi vave ʻaupito e ika ʻi he pō māhina. Ne maʻu pē ha mataʻika, mahuʻinga ʻaupito ke ʻave ʻo faʻo ki ha meʻa ʻoku malu. He ka lave ki ai e huelo e māhina, ʻe vave ʻaupito ʻene kovi. Pea tau sio leva heni ki he faʻahinga mālohi naʻe ʻi he māhina, pea mo ʻene felāveʻi pea mo e tahi, pea mo e ngoue. ʻO aʻu pē ki he tangata, naʻe aʻu pē mālohi māhina ki he tangata. Pau tau faʻa manatu ki he ngaahi lea ʻetau mātuʻa, taimi ko ē tau mohe he māhina, talamai, ʻoua te mou mohe he māhina ʻo kovi, fakatupu mahaki. Pea naʻe aʻu pē taimi ʻe niʻihi ʻo taaʻi e māhina ia ha taha, ʻo puke, ʻo aʻu pē ki he mate. Ko e ngaahi mālohi e māhina mo ʻene uesia ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi heʻetau moʻui. Kae kehe, ko e fakakaukau ko eni ʻo e Punifanga pea mo e ʻEituʻi. Ko e Punifanga, ko e ʻaho 12 ia, lau pē mei he mate ʻa e māhina. Pea ko e ʻaho 12, naʻe ʻiloa ia ko e Punifanga. ʻI he taimi tatau pē, ko e ʻaho 12, ko e ʻaho ia ʻoku taku ʻe he kau ngoue, ko e ʻaho ia ke fakaheka ai ʻa e konga pulopula. Pea ko e konga pulopula ko ē ke fakaheka, ʻoku ui ia ko e ʻEituʻi. Pe ko e ʻEituʻi pulopula. Ko e konga pulopula ia kuo maau ke fakaheka. Ka ko ʻene felāveʻi ko ē pea mo e malaʻe ko ē ʻo toutai. Ko e Punifanga, faʻa taku e lea ʻo pehē ʻe he kau toutai, malu ʻa maka he kuo Punifanga ʻa e māhina. Tokua kuo hola e ika ia ʻo toi he lalo maka, kuo māʻolunga e māhina. ʻOku ou tui ʻoku mahino pē ʻa e kiʻi fetapa naʻe fakahoko atu. Pea ʻoku ou fakamolemole atu kapau naʻe tō ki tuʻa ha fakaʻuhinga. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ke mou subscribe mai ki he sēnolo ko eni he hokohoko hono ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa fungani. Tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa.